ВаллахӀи, тахана цхьаммо ала тарло, ас со хӀунда волу къинтӀера окху стагана? ХӀунда аьлча тахана со кхунна къинтӀера ца валахь, къематдийнахь сайн дика Ӏамал хьаоьцур ма ю ас кхунгара аьлла. Делахь иштта дан ду иза. И суна къинтӀера ца ваьллачунна Ӏамал ас дӀа а лур ю, дӀа ца елла сан ваха меттиг бац, АллахӀа нийсонца еш йолу кхел ю иза. Делахь ас цхьа хӀума эр ду. Со къинтӀера вала сиха ву-кх сайна гӀийбат мел динчунна, сайна вас мел йина халахетар мел динчунна. ХӀунда ву аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрас дийцина долу шен сахьихь хьадис чохь: «لن يدخل أحدا عمله الجنة». Цхьа адам шен Ӏамало ялсамани чу дуьгур ма дац. قالوا, тӀаккха асхьабаша элира: «ولا أنت يا رسول الله؟ Хьо а вуьгур вац, я РасулаллахӀ?» قال, Делан Элчано элира: «لا, вац, ولا أنا, я со а вуьгур вац, إلا أن يتغمدني الله بفضل ورحمة». Делан къинхетамций, Делан комаьршаллиций Дала ша хьалхаваккхахь бен, Дала шена дика дахь бен, Дала шена совгӀат дахь бен. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара къамел динчул тӀаьхьа вайна го, АллахӀан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀехь цхьа а къа хилла а воцуш волу, шен доллу дахар уггар лекхара даржехь Ӏибадат дина волу АллахӀана. Цунна кхидӀа хьан мел деана долу, хӀокху динехь мел долу Ӏамал мел еш волу стагана яьлла, цу АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамийна долу массо а долу суннат, массо а долу фард, массо а хӀума цо вайна Ӏамийна долу дела, вай мел деш долу Ӏамал яьлла цунна хуьлуш йолу дела. ХӀетте а АллахӀан Элча хьалхавер вацахь цу къематдийнахь, шен Ӏамал царний со тешна а вер вац. ВаллахӀи, суна тӀехь цхьа а къа дацахьара, со оцу ялсамани чу кхочур ма вацара сайн къинош цӀена хиларца. Я суна тӀехь хӀокху ду латта букъа тӀехь мел долу адамийн мел йолу дика Ӏамал сан ялахьара, суна хьаеллехьара, со цу ялсамани чу кхочур ма вацара сайн Ӏамалшца. Делахь, оцу къематдийнан сурт хӀоттича, тӀаьххьара дика Ӏамаллий, вон Ӏамаллий юккъе барам хӀоьттина, цхьа сан бусурба ваша я цхьа сан бусурба йиша, къематдийнахь аса а я цхьаммо цхьанне гечдийр ма дац и вай. ТӀаьххьара ша оцу ялсаман жоьжахати юккъехь валлаш волуш, суна хьадала дезаш долу сан хьакъ хьалха а даьлла, цуьнгара суна лийна аьлла я суна гӀийбат дина аьлла, дика Ӏамал ас хьа а яьккхина, я ас сайн къинош цунна тӀе а дихкина, со бахьана долуш жоьжахати чу ваха-м ца лаьа суна цхьа а. ВаллахӀи, ца лаьа-кх. ВаллахӀи, кхоьру со, сох бахьана хӀоьттина цхьа бусурба стаг жоьжахати чу кхачарх. Цундела АллахӀан дуьхьа ас къинхетам бо-кх оцу сайн бусурба вежаршка, йижаршка. Суна ца оьшу-кх уьш жоьжахати чу бахар, сайн Ӏамалш царна, сайгара дика Ӏамалш хьа а яьхна, я сайн къинош царна тӀе а дихкина. Цундела со дог тешна а волуш, паргӀат а волуш, со даггара царна къинтӀера волу, ас царна гечдо сайн хьакъ. Со АллахӀан къинхетамца ялсамани чу ваха сатесна волу дела. Цунций бен цу чу кхача сан цхьа а дог дахар дац. Делахь, со дог тешна ма ву, шен даггара шен дуьхьа кхечарех къинхетам беш волчунах АллахӀа къинхетам бан гергох ду аьлла. Нехан Ӏамалш хьа а яьхна, ялсамани чу ваха сатесначул. والله تعالى أعلم. АллахӀан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Латта тӀехь болчарех аша къинхетам бойла, стигалахь волчо шух къинхетам бийр бу шуна. АллахӀ Дала шен къинхетамца ялсамани чу дуьгийла вай. АллахӀа гечдойла вай. Сайн дахарехь, юха а тӀаккха а, хӀара къамел хьуна дӀахезча, я дийна хуьлийла со, я со дӀакхелхина хуьлийла. АллахӀан дуьхьа сан бусурба ваша, сан бусурба йиша, хууш, ца хууш, хьо вевзаш волуш, воцуш, арахь тӀех волуш, муьлххачу агӀор соьгара гӀийбат даьлла, я цхьа вон дош аьлла, я цхьа реза воцуш хӀума аьлла, я аз хезначахь, кхин динчахь соьгара доьжна хила мега-кх. АллахӀан дуьхьа къинтӀера вала суна. АллахӀан дуьхьа къинтӀера яла суна. ИншааллахӀ, ас АллахӀаца чӀагӀо ма йо, сайгара дийлина долу, массо а долу сайн вон хӀуманна, гӀийбатан, бухӀтанан, халахетаран, вассина даггара АллахӀан дуьхьа суна гечдина, суна къинтӀера баьлла болу массо а бусурба адам АллахӀан доӀангахь доьхур ма ду ас. Иштта, я АллахӀ, суна къинтӀера мел даьлла болу адамах къинхетам бе ахь, царна гечде ахь, хьан ялсаманин охӀлунах бе ахь уьш бохуш. Иштта сайна гӀийбат дина, суна лийна болу нахана даггара къинтӀера ма ваьлла со, амма насихьат а дийр ду-кх ас хӀора адамна. Вай оцу гӀийбатах хьалха ца довлахь, Хийла вай шена лийна волу адам дала а делла кху дуьнен чуьра дӀадалахь, вай и къинтӀера даккха ла а ца деш, АллахӀана хьалха жоп дала деза-кх вай.